Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang Berita, Perintah Sarawak terus ransing bejalaika bemacham inisiatif mutarka penanggul dadah enggau substans dikena nyamin pengelantang rayat ba Sarawak. Siti ari pengawa digaga dikena nyapai juluk nya nengah chara ngintu Hari Benchi Dadah Nasional HADK 2022 ke diatur serentak enggau program bejual terus ari kebun JTDL Malaysia sebilik ba Gedong. Kenu ku Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Perintah Sarawak deka terus ransing munaska ulah salah guna dadah. Jadi saya nak kongsi apa telah diambil oleh kerajaan negeri. Kerajaan kita membantu agensi pusat anti dadah untuk memerangi kesan dadah kepada masyarakat di Sarawak, lebih-lebih lagi orang muda. Sebab itu kita adakan beberapa kelas-kelas ataupun maklumat yang kita beri kepada masyarakat mengenai dengan bahayanya dadah ini, salah guna dadah. Iya madah munyi nya maya bejadika program nya ba Gedong sehari tu tadi, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Perintah Sarawak begulai enggau Komiti Pengelikun Nengeri bela nyaup Agensi Benchi Dadah Nasional, AADK, nengah chara nyediaka kereban digital ba genap pintu tama pada bilun di Sarawak dikena matau ulah mai dadah belalai. Bela datai Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Pengguna Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak ke mega Chairman Pemadam Negeri Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Wilayah Sarawak Martin Ben, Tuai Direktor AADK Stekno Ahmad Belon enggau Sapit Direktor Kaunsil Makit Betanam Betupi Perintah Besai, Datuk Mohamad Mustafa Awang. Nangkan ke nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah, Perintah Sarawak ngemeratka chara betanam betupi baru nengah penumbuh Agropark. Nya alai, Perintah Sarawak ku iya deka ngaga makmal pansik betanam betupi ti terus nyadi kampus satelit ba Pelilih Gedong. Ku Premier Sarawak mega, makmal betanam betupi padi enggau berau dikemansang Perintah Sarawak enggau Universiti Swinburne mega deka dikemansangka ba pelilih nya. Dan ia akan menjadi satu cara pendekatan kita untuk mengeksportkan makanan kita. Dalam hal ini, kita mesti ada penyedikan. 4 hari yang lepas, saya telah mengarahkan Swinburne Pro Chancellor mulai mula lab di kawasan Gedong. Warna kita dah ada kampus satelit Universiti Swinburne yang akan mengkaji teknologinya. Dan di Samarahan, daripada kawasan Karim hinggalah ke Sebuyo, ia akan mempunyai satelit kampus Unimas untuk buat penyelidikan. 2 kampus. Dan bangunannya kerajaan negeri tanggung. Saya mana Unimas, kami mau profesor kita datang. Ngajarkan pertanian cara baru. Dan lepasnya, barulah kita memasarkan hasil-hasil barangan kita, termasuklah downstream. Jadi di kakak ini memerlukan perbelanjaan yang besar dan demi untuk petani kita, kerajaan Sarawak akan menghulurkan bajet dalam pembangunan kita untuk kawasan luar bandar khasnya pertanian. Jadi kalau Antara aktiviti diatur nyerumba programnya bakal kelai nyuak ke sertifikat enggau replika cek ngagai kaban komiti Tim Benci Dadah Negeri Sarawak, kaban Tim Benci Dadah Gedong, sertifikat kos Agrobazar online enggau kelai nyerah ke replika cek inisiatif e-wallet. Bela bisi diatur pejalai ngabas palan berjual terus ari kebun Malaysia sebilik begulai enggau bala temuai ke datai. Nan puang isi berita. Turu Ekonomi Gagasan Anak Sarawak tegas nerus ke pejalai roadshow tahun penumbuh ia ke-10 ba Palan Kepenudi di Demak Laut, ba Palan ba Penview Convention Centre PCC Kuching sehari tu tadi. Roadshow serat tu dipenyadi ke Sapit Menteri Kuasa enggau Pengintu Rampa Menua Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Pengibun Tegas Doktor Hazland Abang Hipni. Ba jaku iya, Dr. Hazland madah tegas ngembuan tanggung pengawa ke chukup besai dalam meri penyedar enggau ngemansang ke penau orang biak ba Sarawak lebih agi ba bidang teknologi digital enggau pelajar sains, teknologi, engineer enggau matematik STEM. Ku iya, tegas mega seruran ngiga jalai pemadu manah dikena nentu ke program di menua pesisir ulih dipejalai enggau nentu ke sida enda tinggal pemansang. Saya yakin dengan adanya program-program yang telah dirancang dan sokongan daripada rakan strategik akan memberi manfaat kepada semua komuniti di Sarawak, khususnya penduduk di kawasan Kuching. Ini juga akan memberi impak yang positif kepada industri, terutama sekali di kawasan Demak Laut dan Kuching seperti pelancongan, perikanan secara langsung di mana penguasaan dan penggunaan teknologi digunakan secara meluas oleh belia-belia di kawasan ini. Dr. Hazland ke mega ADUN Demak Laut bejadi ke roadshow nya sereta disempulang Manager Kanan Tegas Community Innovative Learning TCIL Frederick Kevin, Pegawai Pengatur Pengawa Khas Opis Residen bagi Menua Kuching Dr. Cheong Yao Liang, Pegawai Pelilih Kuching Sophie Jebal, Direktur Perkeso Sarawak Philip Sangkan, Sapit Direktur ba Opis Pelajar Negeri Sarawak Dr. Les Med enggau Pegawai Pengatur Pengawa Khas CEO Interim Palan Sains Sarawak Sariman Jamil. Udah nya ia bisi limpang ngabas genap bansa ke bisi dibuka nyerumba programnya. Maya nya mega ia bisi nerang ngagai media pasal strategi baru tegas diatu benung ngadu ke langgur. Kita juga mempunyai strategi untuk mengadakan program secara skala kecil ini di kampung-kampung kerana ramai sebenarnya pelajar-pelajar di kampung yang berminat dengan digital dan juga teknologi, namun atas cabaran-cabaran tertentu seperti kekurangan bahan dan sebagainya, kita harus memikirkan bagaimana untuk mengatasi cabaran-cabaran tersebut supaya lebih ramai lagi pelajar yang akan mengambil jurusan teknikal. Ungkup penemu, bisi 10 palan ke udah digusung tegas nengah program roadshow tu ianya berengkah ari Serian, Sri Aman, Debak, Betong, Sarikai, Bintangor, Kapit, Balingian, Marudi, Enggau, Limbang lalu genap sitaknya mujur matak mayuh temuai lebih agi raban nembiak enggau komuniti ke diau besemak. Terus nampung isi berita, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Mussen Lamoh bisi nerima penemuai basa ari Komiti Besai Pengerami Benak Sri Aman 2022 ba opis ia di Wisma Sumber Alam di Kuching hari 5. Penemuai basanya diulu ke Residen bagi Menua Sri Aman, Sirai Daha, laban deka berandau ke aktiviti serta penyikap Pengerami Benak 2022 ti deka diatur 9 nyentuk 11 September tu. Ba randaunya, Datuk Dr. Malcolm bisi ngemerat ke perkara publicity enggau promotion penuh ungkup pengeraminya bakal di deka matak mayuh orang datai ari serata Sarawak. Tuai Pemagai Menua, TYT Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dipelawak deka bejadi ke aktiviti kepeduli ba hari ketiga pengerami ianya Pekit Regata Lumba Prau. Nangkan ke nya, bala pengusung ke datai mega ulih ngerindang diri enggau bermacam aktiviti ke bukai baka Pekit Dara Benak enggau Pekit Kebaya Nonya Benak. Aktiviti bukai nyengkaum eksibisyen pemansang, mandang ke palan pelajar serta bazar ria ungkup mensia mayuh. Di Miri, sepintu ruang bilik ti dipangka kudi ba Taman Jelita Miri nerima bantu tasah ari Perintah Sarawak dengan Opis Pengintu Pendiau Raban Bangsa JKM Sarawak hari 5. Sapit Menteri Pengelantang Komuniti Muhammad Razi Sitam Empu udah datai nyuak ke bantunya ngagai sida ke tasah mungkur kereban perinduk berega RM400, bantu kereban berumah sepenyampau RM3,750 enggau turuk bantu tumu sepenyampau RM300. Muhammad Razi madah bantu tu diberi dikena ngelempung ke tatiang belanja serta nyeruri rumah sida ke udah rusak. Penyadi kudinya udah ngujung ke rumah ke dipengi Von Tin Chong ti diau begulai enggau bini serta dua iku anak ia rusak 75% ba perabung lalu ungkus pengerugi dipelabaka manggai RM10,000. Di Kabong, urung 14 iku nembiak sekula sekondari SMK Kabong ke udah nyulut ba pemutus Sertifikat Pelajar Malaysia SPM tahun 2021 nerima pemeri insentif pelajar nyulut ari ADUN Kabong Muhammad Chi Kadir maya hari 3 tu tadi. Pemeri nya mungkur laptop disuak ke Muhammad Che empu enggau semua penerima ba pengerami gempuru khas ba SMK Kabong apin lama ke udah. Muhammad Che ngarap ke insentif nya ulih meri peneransang ngagai bala nembiak ba SMK Kabong ngambika terus ransing agi belajar. Dulu ari nya, Muhammad Che enggau pengawa nyerahka projek ngemanah sapat betanam betupi ba Empayang di baruh projek Pasca Bah. Sepenyampau RM300,000 agih belanja udah dikemenar ungkup projek nya lalu dikemujurka KZ Enterprise berengkah 29 Jun 2022 sereta ditaga tembu 21 Oktober 2022 sereta dikemataka agensi ari Opis Parit enggau Entali Ai Betong. Projek nya mungkur pengawa ngaga gabion 105 meter pemanjai enggau ngaga baru jalai sapat ke udah runtuh nyengkaum siti flag gate. Di Miri, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki bisi ngatur pejalai ngabas taba ngaga masjid baru Taman Jelita ke bepalan ba Taman Tunku Miri Hari Empat. Pejalai nya laban deka ngabas pengawa ngaga masjid baru nya. Nyentuk diatu, proses kereja nya udah 70% tembu. Sama bisi datai Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Dagang ke mega Adun Lambir, Doktor Ripin Lamat sereta Residen Bagi Menua Miri, Abdul Aziz Mohamad Yusof enggau Pemangku Sekretari Kaunsil Mengeri Besai Miri. Di Sibu, Kaban Kaunsil Pelilih Menua Pesisir Sibu, MDLBS, nyengkaum raban kaunsilor dipinta regas agi nyenguk sitak ke dijaga diri. Kenu ku Adun Bukit Asek, Chieng Jin Ek, kaban MDLBS patut gawa beraban sereta regas mantu rayat mutarka penanggul rayat ba Sibu. Maya bejaku ba pengawa nyiri baru kaban MDLBS di Sibu kena Hari Tiga, iya madah bisi empat iku pengari rayat ari GPS di Sibu iya nya di Dun Dudong, Bukit Asek, Pelawan enggau Nangka, lalu ninting taun bisi RM5 juta diagih ungkup genap pengari rayat genap Dun. Reti nya ungkup taun tu bisi RM20 juta agih projek Transformasyen Menua Pesisir RTP enggau sebagi ari nya ungkup sitak MDLBS, ku iya. Tandu iya, pengawa nyadi kaunselor ukai muntang lebih agi ba sitak MDLBS laban nyaga sitak ke besai. Berebak enggau nya, iya ngarapka kaunselor ulih mantu rayat enda ngira pengarap, bansa enggau kuing penemu politik. Bisi 32 iku kaban MDLBS dipadu baru berengkah 1 Julai 2022 nyentuk 31 Disember 2022 ungkup timpuh 6 bulan. Naka dulu edisi Malam Goyang aku, Donelang, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, #bekunsi penerang ke amat.